Bandolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o leta di londe maba Paulo atile dino Timoteo. Bepasi belonde beba jalanga oten mwemba dom na dibua nde biana di malangamu e sele biso dilonge munu mwenge mwa jebebe bola masoma na Yehova. Bola masoma na Yehova ebanja ebwam dedau etingam poko poko yasoma loba la maniaka sesa sango munyenge na munyenge se munyenge mene esimo simo simo tomba esimo ninwenge bola masoma na Yehova ebanja ebwam dedau etingam poko poko yasoma loba la maniaka sesa sango na mlema mwese tete de di malonge yano owa munyenge mwebeda ngo tete nasu esele na mubemo onin ponda di mabwano nyongi nyungume ealango na musuele biso osontanelau na bolanelau o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Timoteo nilonda iba bepasi beba mwemba dom na dibua otene tila bena nde to na nika eyotanginya ya loba etem tende eben yen eyemban na bebamsedi na sango abi bona bao nana tonja numatube dina la sango apande ka nisitem nasim etum. Amen. Bona tete na bona yeye. O dindale lena Paulo eno owa obola asengande momene njom obola mo ebanja awu o sa beledi bampenga bena bema sobe otete na milong mabela be na makristo nde a yanga so mamambo mese na kwala na tonanika eyotanginya ya loba etem mo etem tende to lambo disi manyamsemo ye eyoto etem sonde neni ye eben eyemban ye eyemban nde disengi no biala na sango abibo na bao sango abibo na bao ye eyoto ye nde eben pembata tonja numatube dina la sango apande kanisi tem na sim etum abandolo mulema mwa jalatanela su na Kristo mom wetenya sango abi owa ye petena wende nyao kana o makwala no na wende nyao o matuba no dina lao pandise wa momene etum na kanisi tem na sim tongo ya na nika nde o mawele no oliele nde na bamse Ka ngɔ nya nu nyenya sango sango abi bona bao. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala ndedi onyola bon bunya na onyola yene yala tete na msemo abe amulema mwam na mubiyewa ebanja na bino bimba abia ewekedam na yesele na edakabele na matanga mongo ebanja nende dongolongo tete lobala ndedi kana na makwala no na nende dongolongo na matuba no dina longo abe apemba asango na nasilata na kanisi tem na sim ebanja ke na matobo nde owa esele na dinjabe ya tete di be o nyola mikusa na bana banyue esele tete na di be o nyola mamboa me na dina longo di mabela beno na iwie na mongele bayedi tobotobo esele na yene yala ebiane na mwemba mongo na muwele dangwa o bosangi muwele pe olondo niai na niai obia owa na dangwa mwemba na owa ya awanu masengemka otele bon mbunya wesele na liwingi sandiliele tete na babe na be bongo na babe na batiti bongo odina la Yesu Kristo. Amen. Yehova loba momene atele winda monyo moyanyu okise binyo jokila lunge o Kristo Yesu. Amen.